Comparto esto. Este es un motor V8 de un Ford 4.6 litros. Teníamos algo así como que un ruido así como si fuera a punto de desvielarse, un golpeteo. Una es que ya no cargaban estos, ya no cargaban los tensores, ¿sale? No cargaban los tensores. Ya quitamos el kit de distribución porque pues, a final de cuentas vamos a desarmar todo el motor. Vamos a terminarlo ajustando debido a que tiene pérdida de presión de aceite. Aquí vemos esto. Esto ya no sirve, ¿vale? El asiento, si vemos, está igual. Los asientos están igual. Están rayados, súper rayados. Lo único que está bueno es este. Pero ya esos asientos ya no sirven, así como el árbol tampoco ya no sirve. Va a estar así, más o menos. Pero alcanzan a ver, está rayado. ¿Vale? Está rayado y hasta está, se puede decir que hasta cierto punto deforme. Entonces eso no sirve. A ver, si tú eres mecánico, no salgas con que le damos una lijadita y lo montamos. No sirve, May, ¿sale? Y si tú eres cliente, tampoco digas, pues ay, a ver qué se puede hacer, medio arreglo para que me cobren barato. No, mijo, te quieres ahorrar una lana instante, pero si te quedas el vehículo, después te va a salir más caro. Entonces, desde un principio, si tú ves algo rayado o en mal estado, ya sea la tapa, el asiento, esto es la tapa, esto es el asiento y esto es el árbol, ¿sale? Pero si tú ves algo en mal estado desde un principio, ¿sabes qué? Arréglamelo bien, desde un principio que quede bien todo, ¿sale? Para que no tengas problemas a futuro con tu motor. De que después ya se te ande calentando, de que después ya ande con ruidos extraños, ¿sale? ¿Esto por qué pasó? Esto pasó por falta de lubricación, no por falta de presión de aceite. Pasó esto por falta de lubricación. ¿Sí? En ocasiones a los motores no les dan su servicio adecuado y se llenan así como de carbón, aceite quemado, pero se pone tieso. Entonces lo que se hace para poder ver si se salva es darle una lavada a las cabezas y al monobloc, así con el motor montado. Se lava cabezas y monobloc, pero antes de lavar hay que ver que no tenga esto, porque si ya tiene esto, ya sean los metales de biela o bancada o las tapas de los árboles, y esto ya está así, ya no sirve. Hay que ajustarlo mejor. Ya no tendría caso lavarlo nada más para que siga trabajando, ¿sale? Entonces les comparto eso. Ojo. Saludos desde Puebla. Servicio Profesional Automotriz a sus órdenes.